Matrayumpong napasakamot na Villar Municipal Police Station ang suspect sa panlulugos sa sarong 6 anyos na aking babayi sa Villar, Albay. Mag-alauna nin hapon kay ining Enero 21. Kan madakop sa ginibong hot pursuit operation kan kapulisan ang suspect na si alias Bal, 58 anyos, sarong Paraoma, residente kan Purok 2 Barangay Bautista na padrasto kan biktima. Susog sa investigasyon, mantang nagiinit nin tubig ang ina kan biktima, naaktuhan kay ini ang pangmomolestya kan suspect alas 5 nin maagahon ka nakaaging Lunes, Enero 20. Alas 12:40 nin udto kan suminunod na aldaw. Personal na nagpasiling sa indang hepatura ang mag-ina kaiban sa indang punong barangay na nauli man sa makaskas na pagkakaaresto sa suspect. Sabi nitong nanay ng biktima dahil yung nga dahil sa may pananakot, so hindi pa niya na marireport. So nung araw na may nangyari na nakita na naman niya ng umaga, nagpaalam na aalis na lang kasi hindi niya na siya makapag-focus na kasi ganun ang ginagawa. Nagpaalam na paalis, sabi papunta ng Manila. Yung pala, siyempre hindi na napunta ng Manila, pupunta ng barangay sa RPSB. Yun na, nagdulog para magreklamo. Napagaraman man na bako ini ang primerong bes na piglugasan kan suspect ang biktima. Alerto at alisto na lang talaga ang bawat na magkakapitbahay kung may kahina-hinala ng mga pangyayari na ganito na lalo ma'am dun sa parte ng Bautista, mga mabundok at saka maano pa talaga na malayuan ng mga distansya ng mga magkakapitbahay. Yung kung talagang na adelantado na pag-report na din nila, binibigay naman natin, nakapaskil man sa bawat barangay o sa istasyon o sa saan man lugar yung hotline natin na mga pulis para makapag-report din sila ng tama at on time na report na may pasangguni sa kaukulan na enforcement. Sa ngunyan, para mientras na nasa kustudiya kan Municipal Social Welfare Center kan Villar ang mag-ina, asinan sa rupa kaining tugang na menor de edad. Mantang nasa kustudiya man kan Villar MPS ang suspect na naaatubang sa kasong qualified statutory rape, as in qualified rape by sexual assault. Para sa mga baretang, Tatak, Bicol, Danica Garcia.